Bazarê firotina kelûpelên xwendinê ye. Herçende çend rojek mayne ji bo vekirina dergehê xwendinê. Lê bazarê pergeha bazarek sist û xabe û kes bazarî naket û amadekarî nînin. Heger em miqarenê bikin gel sala par û pêrar ku yek car hema dewam nebûyne yan hema mewsimê me yê şûlî jî nebûye, ev sala ji ta xelkê me pamer nebûne ku 100% bihên meselen xwe pavne qirtasiyê û wekî ji ber her çavê ji ber tirsa par û pêrar ku yek car dewam nebûye. Yanî di vê hînî de xaseten di vê mehê de yanî em vê re nedigeştîn. Yanî îhtîmala pîkemeka deftera me îna ba nîvrem çi bûne me pîkemeka dî îna bane. Bes ku vê gavê de bawer bike ke ennema medrese heşkul li Kurdistanê ne li Duhokê bi tenê. Heşkul Kurdistanê nîne. Yanî kes ne çantayekê dikirin, ne qelemekê dikirin, ne defterekê dikirin. Şarezayên bi warê perwerdê jî Vê sistî û xaviya xelkî û nebûna amadekariya ji bo sala nû ya xwendinê bi metirsî li ser proseya xwendinê dizanin. Firoşyarên kelûpelên xwendinê jî nebûna bazarî bo du hokare vedigerînin ku metirsiya koronayê ye û giraniya bazarî jî bi hokarekê din dizanin. Şêrwan Xidir Kurdistan News, Duhok.